Сывыл сунада эфирда теплига лажов студии Редзина Костова, тогда пирим паянхихана, подре район хажаджин тепредакторе Нина Мазикова. Сывыл сунада, Нина Васильевна. Ирыгун. Подре район хажаджин тиражи шузырин юсе брать. Она влаган земчилай. Паян давал пилик пенит лайк земпляр батух садрать. Хоим влагани хажат диплерех тубатьха. Тималдана хебе хажат Булаганы зимпирин, тогда все бынине, хамр журналистем, эстишсем, хозин эшне юраца, тогда теплен чугушлаза, педем бех ялхалхине, булаган зим шухшне, тебе гурза материал зим туни береги дезир лады. Шан беги, юлашки жил зинде, шене проект зим шухшлаза глардымар, шене рубрик зим глардымар, шан бада пәдем бек шуда илет бір пирин булаган зине, козық иду зине шудатса барасы берге. Шан бада пирин булаган зим, пирин хужын зим, хужын забырасы. Хажат тударла да чавашла да дуксадырады. Тудар да да чаваш булаган не пірбегек темызым кызықландарасы жи. Чынақта пирин районда республики Ильзесінде бірден бір хажат бол дубляж падуғат. Районда тударзем нумай ежі бұрын ебе, ебір авангард хажат, да? Чывашла, тударла, ернегунзенде тада бір страница вырыслады ғыларат бір. Мен бе ұрыл задырашы бәзім тұтар бағыш. Уйрымызен бір бегек, ұйрыл задыдым ашы. Саламланы земгіна үтті жүхне уйрымлығы балырат. Бурныш улжыны май хажатсын зыбач де улжынат. Пәнхи хажада пилік бұе вуны жүлге бәдін лаштарзан вылмен бөйрол задырат. Тәрізек хажадын бурныш па танутмала, мүл жіндезесін тірлі-тірлі проект зем жіндезем дуза, ебір хамыр бұлаған зіне явыштарма дыржат бір. Ну, пәлдіргіна егібінде вынуттым шылда, ебір шыны проект шутлаза дұпырмыр. Юлашки жүл зенде бұлаған зіне ялғалықне шыр үйдіве кызыкландырат. Редакцине шыңгыравзым бе, тада шируба, шак үйду берге, хуравзым, үйду земгеліне берге, ебір ойынлан хучуны иттересте зежутларымыр. Районды специалистым бе калашада дылза. Біз хажат дұрлы, хожан бізден бе тіл бұл ұласы берге калашада дылза. Шыңғырауба, шығынза, шав сегетре, игізі кет құшынде бұлаған зен, үйді бізіне хамыр енденде, тада специалист енденде шавы үйді зене құравлама дұрышымыр. Пиде интересны проект, бұлаған зен, тада шыңғырау зен пүлдеш, шақынбек үйді зене шудатса баны, юрис семзірек, Тюлевзір отвецем тұпныне, құравзым тұпныне жән сауынны бе, тада да хачада жерін ашы бүлдезір ұлады. Тада мүлері проектсен бұры? Тада берін беде лайық проект, тірлі-тірлі конкурсы мертере бір, ертерет бірі бір. Күжал ебір, бұндваттым шұхуд ұжы ертердемір, шүлдалық шынны. Она редакциінде әшілеген зем, оның авторы дезі қалашын, нұмай жол редактор бұлза әшіленя, Николай Дмитриевич Ларионов. Ну, пірі отыра дем сұлтамне бұла шақ конкурс чарын задыны бұлына, но анжақта ебір юлашки беже жолда шақ на шынрен тіртсе адымыр. Пиде интереслі конкурс ердет, тірлі-дірлі районда ти маттур үртіне жолдалық итог зіне палыртса район шимнезем камаз ұйлаза елесі бірге сазылашы. Шируба келзе барашы, шыңғырау зімбе елесі парашы. Ешамна жүри пәдімлетсе шудалық шимнезе сұйлат бір. Шағыда хажада, шағы конкурста хажада шерінма бұл жат бүлдезі жұладып. Шағын беге ебір штатрадыман корреспонденцем бе педел тады жиғынуды дадь бір. Візен бе тірлі-дірлі тіл бұлзем ертерзе, візен ярзабаны материалын зіне сүтсе абзадады, мүлерек шырмалы берге, мүлерек үйдузен берге, халыға қызықландарыған үйдузенен хұскатса қажаттыра, бұлаған зем хой зем жеріне. Шағын бада ебір, бұлаған шуғы жек олон көшірімір. Шағын бегек журналист қалон көшірімір. Шағын бегек берін қал үйлашке бұғытыра редактор қалон кейшілезі ғары она ерті бұрат бір. Шағын бада хажадың сумы үсірі бүлдезі жұтлады.
Сирен жұтпа, шын зіне, вулаган зіне, мәлерік тем ұзымытларақ қызғандары шыбік түйінәді? Тірлі үйді ба. Бұла қажада тірлі жұл дезем болашы. Вадырақ, асылырақ жұл дезем, әліхіне, азайліне, историне, истории бе қызықланашы. Шамбырқырақ, шуларах хизем, хирарм зине, ебр трле рубрик кзем уж намаюн да, кулинари индиен, тогда мле ют певе вадл дарасмар, мельзен берге сира зира кларать пар, шан беге шамрк сен, аджа зине ди явш тара, пирин шамрк юн кордис тени элек, вот ша зин беди таджи слет пар, взен хушин девара, сово зира ган зине зуйла зайлеп пар, взен зови зине хажа трабити лет пар, шан беге взен калави зине, взен повизи сине пиди лет пар, малала пулас журнал сине хадр лет пар. Сирен жұтпа, шамбрг, ырыва, мәлері қажат вулаттармала жы. Бізім сірі вулашын ақмар халгі бұғытра. Юлашки бұғытра жынақта шамбрг сен вулашын мар. Ебір шамбада шақнашуда елзе, хамыр авангард қажатыра, аджабыжа кедезі ұшырымыр. Аджабыжа кедезінде онында тірлі-тірлі вулямалы конкурс семдергелерімір. Хура влашы аджазым. Шынғыралаза да хуралашы, қажатпада шырзада ярашы. Хажат сын забатне, улаштарас, телевзем чукои. Хажат сын забатне, вот укся деньги бе бедем бех сигынна. Чынахта, шулдал край бір пызык уяв зинде, тарлі дэсле каларма дыржат пір, ну, малашне хажада тада да хитрелице, вулагана тыца вулама, тада мен вуламалы, интереслы, козыклы булдырзе, чуна барза дыржат пір. Педим коллектив па сюдце яват пар. Кашни номер тухмас сирень. Вот шагында кумбикрек туну бузан тада лайхрах пулатче боль. Тада депрегінде, тада шитмелік сене курза, сюдце явза. Тебір хазада тада ратта ытларах лайхрах тумадыр жат пар. Нина Васильевна Языргаль, хажетра еврлықсым гурадыре? Еврлықсыр шымылах пулмас. Шымылық та евр баду гайд. Шамбада керек мүлде әшіреде, шымылыде, еуриде бұрынде. Ну, әштерсен биде тұры жасшы. Тірлі-дірлі колын көзен берін қажада пұлыш сабырашы. Тірлі ялзенде тілін, нұмай болмас, тілін мүлде шын колын көшірімір. Тірлі ялзенде ебір пілмен, бұлаған зен пілмен шынзене тұпса бізем жінден шират бір. Нұмай болмас, тұрын елінде келінде пір ғуза қашқыр ұсыраны не білдімір. Шағын ғышын тәрлі-дірлі үйдузем келді шыңғыралаза. Малданлаза шақ шын құйды тілінзе ғары. Штан білдірға езір, еп келді қашқыр ұсыраны берге. От Шамбек корреспонденцем, журналистем, ялзым дұрық шүрезе, Шамбек сомақ елце, бізден шам шынзене шыраза дубат бірді, қозықланза тілінесі. Шитмельниксем мле тималданах хазят тударла ленне май пирин кузярузе пререгна кузярузе кан отпуска кайны дюхне еда да тирлезе юксесин и бир вара педим школ зине жынграла пар пире тударла девашла пелеген корреспондент кирля тимизе гутта ебир шамрксени явштар за бохрымыр анжакта Пәрі тударла лайық білет, чываш тілгіне ябық білет. Чывашлы не білет, тударлы не ябық білет. Жамбада шақ ол бірін шырау бұратхан халгей бұғытыра. Тавақ Нина Васильевна үйдізім жіне құравланыр жын. Хизеп леделі ғыра жізім шағын ба пірін каларын вишленче чибер юлар.